Serbisyo Publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 5:05. Iningaw. Afternoon edition. Action Reports Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upods atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, last 5:07. Sa liwat, mayong hapon, Bacolod, Negros Occidental, Negros Oriental. Of course, ang atong sining mga kaaksyon tagpalamati sa tabok sang kadagatan, isla sang Panay, probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Palawan, part sang Masbate, sa Kutob, Malabutan sa aton broadcast. Liwat ka mo namon nga ginaabi-abi. Welcome sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes. Na presentation, Petsa Utso. Utso. Petsa 9 bigli. Do may isol ka pa ha. Petsa 9 kita. 77 days before Christmas Day, 84 days before New Year's Day. Kamusta nga aton nga mga kaaksyon, tagpalamati? Liwat naman aton nga mangin kabuylog, ang bilog naman nga puwersa sa aton silingan news team. Sa liwat nila sila kapagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga report sa tagsa din na sinika mga areas of assignment, mga balita nga inyo mabasahan sa pamantanaan lokal, buwas. Una, mabatian diri sa inyo palatuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes. Presentation Opdama kita sa atong sining nga mga technical partner diri sa Studio A. Sa Master Control sa technical side, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Dito naman sa transmitter sa Control Tower, Barangay Tarok, Ciudad Sangpago, Broadcast Engineer, Chief Engineer Noel Piñaran. Sa Kirandan, ang inyo sinalagad talos, tagsa ka Biyernes. Action Report After Edition sa ngalan sa iyo regular anchorman, Loverboy Action Marlon Hinovaya. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Opdi ninyo ako sa Labilin, 51 minutos nga pagpangalagad inyo para tuntunan, Action Report Afternoon Edition, Biyernes nga presentation. Manaya-naya subong ang lakat sang panahon, thanks God, kay daway nag-ulan karon nga hapon. Pila ka mga inadlaw sini nga simana nga daw nagasigi-sigi ang tupa sa ulan. Ang LPA kagabi nagwa na sa Philippine Area of Responsibility. Dati ang hangin habagat kung kaisa, amo niyang nagahatag sa aton sa pag-ulan-ulan sa pila ka bahin sang pungsod Pilipinas, ilabi na sa Western Visayas. Pero karon nga hapon daw kanami isang butlak sang adlaw. Kabay pa nga mangintayo yun ini hasta karon sa gabi.
Ano ang mga bulabalita kabantayan nyo dugay-dugay report gikan sa atong sining nga mga patrol unit reporters. Bantayan ang balita sa Kapitolyo Provincial kon Biyernes. Dalon nina ni Action Eden Aboso, masobra 1,000 ka mga manunudlo sa Negros Occidental. Posibilidad mahimo makaabel sang masteral kag doctorate degree scholarship program. Uy, mayo ni. Ibaloon tari karon ang detalye sang headline. Ang balita naman gikan sa New Government Center kon Biyernes. Dalon ni Action Artay Hupon. Public hearing sa ginaproponer nga ordinansya nga mag-regulate sa paggamit sang face shield ginapatigayon sa talatapan ni Councilor Archie Varibar. Sundon ta lang. Although nga ti may mga reaksyon diri nga nagasiling nga hindi taga na ikaginawa sa face mask, dugangan pa face shield, di way tamahimo. Part ina sa ginatawag nga health protocol nga aton dapat sundon. Or else, konsekwensya kung hindi nyo pagsundon, inyo atubangon. Alkalde sa siyudad sang Bacolod, Mayor Ibilio Bing Leonardia, nagpapanaog naman sa executive order angot sa mandatory surveillance testing sa mga vendor sa 3 kadalagko nga merkado sa siyudad sang Bacolod. Ilang Central Market pa palang ang nagpariser. Anong matabuya sa mga vendor sang Burgos kag sang Libertad South Public Market? Kay buwas na ini. Sa bagay ang ginahimo sa syudad para manisaton. Dapat asundon. Iti may mga penalty man diri nga matabo sa hindi magsunod sa executive order nga ipapanaog sang alkalde. Mandatory surveillance testing para sa mga vendors. Suspensyon sa pag-abot sang LSIO sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Iloilo kakasona sa Oktubre 10. Lamang ina sa mga balita lokal. Sa nasyonal ti siyam ka preso sa bilibid napatay bangod sa rayot sa tuga sang duha kagang kaina lang sang kagahon. Ay puwerte. Pagresume sang plenary deliberation angot sa 2021 budget gina doso. Sadya man yung kinaburigal subong sa Congress, no? Ang linyahanay sa Velasco Camp kag Cayetano Camp. Ay puwerte. Ikagabi nag-anunsyo si Presidente nya solbaran nyo ina nga problema. Kay kung hindi ka mo kasolbar, ako ang masolbar. Tanawon tayo ni sa Corbading kung masolbar ni sang duwa Cayetano kag Velasco agumunta nga nagapatunga sa ila sa pagpungko sa Speaker House. Ay puwerte. China nag-intra na sa kasugtanan, no? Sa handom nga makahatag sang COVID-19 vaccines sa mga pigado nga nasyon. Matuod ka. Court of Appeals Justice Rosario gin-appoint bilang Associate Justice sang Korte Suprema. Sa piya kabahin, isa kalalaki nakuhaan 339 milyones 217,037 pesos nga jackpot ultra loto 658 ay abaw. Sus Ginoo.
Nilmar, 339.2 milyon ang daog ya sa luto. 658 nga draw. But ko si Sil Elre makadaog ni kung madumduman niya nga lang takso Nilmar. Hindi na ko nakadumdum si Elre, no? Paano ni magasto to Elre man? No? 339.2 milyon pesos. Gastos ka milyones mo ang daog ya. Winas mga taon. Hindi na tayo niya magandong aksyon Nilmar kag Sil Elre. Kaon na tayo boy bawang. Kag chiskas. Good na ta. Kali kiti sa mo ni blang sahi sang panahor kiti legal niya. Isa ginatawag mga pulo pasimpalad. Base bala swertihon ka, no? Sige na gali sa mong angkwan. Abi ko kani, gali kiti lugar lagi naman sobra man gini sa katuig mo. Action Nilmar nga ko nagtayas luto. Do dismayado nagi ko sa luto. Mangita ka lang guro isa ka pulo 15 ka tuig nga taya ko sa luto. Wa gigogin swerte. Muslim lang kung hindi magin man swerte si El Rey, hindi na man magabot si Mon. Kung magabot ay tawag nga swerte, lulinghod na sa baha mo. Daganas niya kung magabot ang swerte sa imo. Ay puwerte, no? Damak mo yan. 339.2 million pesos. Bisan ang puwaki isang 339, ang 39 million, no? Ipamanato yan niyo. May limpyo isa 300 milyones. Ay puwerte, no? Magamunin nga daog yan, dumabalik na makulwat taya sa luto mo. Galing ka kung yung sabi sa pamatas, ito katig-agi ka numero. Kung ang kilala ka pa dyan, ito kabuisit ka numero. Oo. Daging sumpa, bala ka numero. Sige lang mo ginayang pangabuhi. Kailangan always positive. Hindi lang sa COVID, always positive. Sa morning ang mga sahi, isang sitwasyon. Ay, oo, no? Kabudlay nga sitwasyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:18. Antes sa mga report, gikas sa ato sila mga Patrol Unit Reporters, una talang report sa ato sila Patrola. Kamusta kong tang paglibot-libot ni aksyon dyan, karon nga adlaw Biyernes. Manaya-naya ang panahon subong I-enjoy subong si Papang Nixon Tahong. Iti daw kaayos ang panahon kag chimpo subong. Ini Papang niya ba kung may mga maskara, pag sign off ni Dictanos Plaza, bro. Pamunlaw sa plaza ang arangkada sa GNG. Ay, birthday. Action dyan, mayong hapon, napis kami. La letra son B, botón. Si Papang. Si Papang, waswas lang. Waswas ko rumaya, Ariala ko maisa. Pero mo ning tao na wala ka reaction hindi ka malo mag-ariya. Waswas lang nga waswas. Mo. Wala. Gina ka po. Kaya Why? ka mag-ariya. Why punaw? Why punaw si Papang? Why punaw? Why punaw? Maulan man o kung init. Basta ka waswas ka lang nga waswas. Mo. Balot lang ang katapat. Laban. Tamo mo, temprano pa may balot na no? Skinit sandala, nagabalibrigya. Muna oras? 5 lang. Temprano pa no? Galit temprano pa kay na dito sa Ingrid Ramon sa may Trinity na dampe. Ara na, no? Actually, migo ta gani ara sa Sino? May migo ta nga nakita natin bago naman. Si Sir Buboy Putin niya, no? May nga po na sir. Sino na? Si Buboy Putin niya. Sir Buboy. May fire dampe actually reko. Dali, no? Ayos sa kay may may ginahimo sila guro, ano? Dali sa may Bureau of Fire Protection actually reko. Kamayos lang nga smile ni Buboy Putin niya. Mayroon nga po na reaction ni Rick. Reaction ni Rick, mayong hapon. Sir, why kita na, sir? At
mga paglalawati, subong sa mga programa dire. Wag kita sir, wag kita da. Mabala to di so para kung sa report wala pero activity ta kadamoy. Sige po nang provide sa water sa mga quarantine facility no sa Dumanan Elementary School 1, sa South Hills, sa Herbias, ang ato no sa sa Bacolod City Fire Station deliver tubig dito para gamiton kiti miyara nga diferensya guba tong ina bomba. Kita na i-provide sang water ang kinahanglanon sa facilities. Naglabay na kami dito namon to kapong no gwapo nga dano. Balo ko naman yung ato nga regional director pero niya sekto. Kaya conduct sa inspection kung nakaano dito. Ikaw mo personal nato pero may ginagawa kaya gomer kat na. Ginacheck ang station doon malang fire truck mo na operational na. Kaya nagmabatay kita mo na gamido naka-inaw pero may kaya ganang lityoana sa sapon. Mahal ka rin no kasi importante ayos lang no. Yes, ginagawa talaga ng Blue Baggage kaya nga ito mga pa-truck na dapat operational. Tapos ang maintenance cleanliness sa station atong taga healthy ang ito mga personnel kung makita nyo pero may adlog exercise din na. At the same time yara sa nga repressor ibig substation ginapa-conduct natin sa mga ladder ghost throwing during the operation kundi easy lang sila sa pagmano kati practice nila din activity. Okay, sige sir. Ayos kid, malambihong kami dyan sa mga dalanon. Mayang hapon na reaksyon ni Rick advance Merry Christmas. Why kita na sir? Why kita da? Ano tala na? Off the record. Laila ka mabagay sir Buboy nga. Sige lang ka pala na sa katangking nga fire truck. Tubi Hindi mo na, magambaga na doon kayo init na stasyon mo ba? Lasihan, bumuwata na sa Pwede na isa, no? Kung kayo yung partak ba ko niyo? Sa dana, kita mo magkunay ka po. Nung kayo inong dana, 1984 pa na yung inot ang ano. Ari na ito, magpapalimuto na. 2 last year na. Isa doon mga 5 years na. Pero puro pa, buta na. Kung kayo sunod na nila, di mga compartment na, limbiwan nila tanaw na ng kardin at kung nakakato di. Kanan wala ya po kung nagabot alin sa sunugan, kanan mga usis na, wala sa balas, wala sa basa, dapat ibulagin. Sige sir, thank you. Mabatsi kami na nai, ha? Actually, si Fire Chief Inspector, Publico Potenya, dari sa area. Nakatili niya, thank you, actually right now, tatalik sa area, atong ginakitaan diri, like for example, even diri sa may San Juan, so tala mo sa masalakyan diri naglabay, no? And then namin diri request to, for example, before, of course, ang fire station nga sang BFP, makita naton damo-damo, gina di kami nagatiner, no? Nga mga salakyan, no? Ang sa Tiriton Dalan. Damo da? Yes, actually direct, no? Sir, sige, hapon, thank you, no? Actually direct, direct sa area, even dito pa katong ikaw sa likod sa Gayala Mall, di mo gini dito ka parking, subong kay may guy na kamay tricycle, may guy na actually direct ang mga electric bike, hindi ginapanagutan sila mabiyay. Usually, kapag San Juan ang pag-abala na ito, na mo ginitinda mo kung masalakyan na. Nagatingwa man na, kaya para makabiyahe, like diri sabi sa mga mall, bukas na, Ayala, diri sa 88, sa SM, may nagaranda, di ginadara, no? Tapos nakapark ka mga bike, ang sunarek, para mga buha pasero, makaganarman. Amo na ang trapiko na ito sa palibot ng sunad, basta Friday, expected na yan, pero ang pulis na ito, pwede ng ilang ang activity nila, kaya like diri bala sa tubang, dala ni mo, sa naan sa GNG Dampe, along Dalan Lacson, naka-on standby, diri hapon, ang Bacolod City Mobile Force Company, sila tunga sandalan, sila abi ang nagpatigayon sa instant, o kung agretaw nila diri random nga check-up point nagsunod sa dalanon kaya para make sure nila nga gahinay lang ang mga salakyan nagasunod sa mga lagi sa dalanon kaya iban pa. Ang traffic lights naton kalabanan nagagana gid man sa palibot ng sunod like for example diri sa area mga Carson Sandalan Gatuslao Burgos karon ang patrol tayari kami diri kita nato nagafunction ang traffic lights isa rin ka maayong development kay kung wala nga ng traffic light kung kaysa mabudlayan bra ang aton nga mga traffic enforcers doon sila mismo ang mag-inos action na Eric no pero like dra sa may kinsang Anson Dalan Lacson North Capitol Drive miyara ginaday action Eric nga
mga traffic enforcers ginampang kumula na darabi isang traffic lights Even diri sa may South Capitol Drive, kaya karon nga po, moderate heavy ang traffic situation. Pero importante diri, kayo yun ang biyahe sa mga motorista, mga Jackson. So far na, karami na itong tanyempo, subong lang hapon nga daw ay nagulan. Gani? Nami itong tiyempok sa record do kaina, medyo mapang-pang ang panahon, pero paglabot na siling mga 4 p.m. Tuptup siling mga 3 ondo ka manayanayas ang panahon. Ang mga nagaling si puro 555 ka lang para masubog na pag mo nga kamatsagan aksyon na Eric, no? So, para mo na, ang pinatuloy ng sitwasyon, Drix Prigo naman sa surat sa pagkulad karon nga po, samtang kita pa dahil nga naglabihong mga kaaksyon. Sa totoo nga mga kaaksyon, sa mga po, amo ni tiyempo namin kinigop sa mga init nga kape. Pero kung kape ang ato ang mga kaaksyon, ito naman ang pagbalik report. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kid Aksyon John Diaz. There you have it. Live report sa Patrol 2. Sa Corasyon Patrol, so gini si Fire Chief Inspector Buboy Plotenia mo. Paring Roger Montalbo di sotel mo ni. Siling niya gatimprano gabi ko kon biyernes sa voice mo ba? Ay, perti. Nagintaya mo milyon na pre ay. Di kung wala na nagtaya, ala pa ng milyon mo. Ayo. Sige. Balikan talaga sa Aksyon John Diaz sa ESL Dugang ang Aksyon Balita. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 5:27. Balik kita. Balik na to report ni Aksyon Eddie Naboso. Kag-aksyon ay tayo po pagkatapos lang sa kato reportante nga mga pahibalo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patay
radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalag na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus. Balita Aksyon Reports Afternoon Edition. Balik din sa ato sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. This time, i-check na mga report na gikan sa atong sining mga patrol unit reporters. Una ta report ni Action Eddie Naboso, standby Action Art ay hupon. Masobra 1,000 ka mga manudlo sa Negros Occidental. Mahimo makabil sang masteral kag doctorate degree scholarship program. Uy, kampiyon ni. Ari si Action Eddie Naboso, line number 2 sa report. Action Eddie, may hapon, please come in. Action Eric Capin, 157 ka mga manunodlo sa Negros Occidental ang mahimo maka-avail sila iya sang masterag kag doctorate degree scholarship. Inatapos nagtarma sa the Governor Lenny Jose Lacson, Brother Joaquin Severino Martinez nga among presidente sa University of St. Lasal, Bacolod Bishop Patricio Buzon, Dr. Marcet Sabalukang among Negros Occidental Schools Division Superintendent, Dr. Annabel Valer, Vice Chancellor for Academic Affairs ng
USLS Project 3 Director, kag Reverend Father Emmanuel Magno sang Memorandum of Agreement. So nakilaksyon ang Project 3 ukon ining flagships to reach educational excellence paglaong program, ang isa ka scholarship program sang Kapitolyo Provincial kag bukas para sa tanan nga public elementary kag high school teachers sa probinsya na luyag mag-eskwela sa graduate school. Dugang panilaksan sa mga proyekto, 1,000 ang funded scholar sa probinsya, 122 naman ang pro bono scholar sa USLS. Kag sa unang nakahigayonan, may 35 ka slot gikan sa diocesan school sa Bacolod, Cabancalan, kag Dumaguete. Nagtambong man na siya sa mga signing si board member Agustin Ernesto Bascon, na naman na chairman sa SP Committee on Education, kag Negros Occidental Scholarship Program Head nga si Miss Karen Gonsay. So, dako na siya na Eric na mabulig, no, sa aton man nga mga manunudlo. Sa ato naman nga ka-aksyon, importante subong ay karulawa sa gudmalikawan ang mga balatihan. Provincial Action Ida Raboso, una sa balita ng sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Naga-utol-utol ang katapusan ng report ni Action na Eddie Raboso. Nevertheless, salamat kina Action Eddie Raboso. Report gikan sa Kapitolyo Provincial. Bao si Roberto Nanet Dilioso Sr. Si Juan Roberto Nanet Dilioso Sr. Nagparing ka na ron sa gayo. Naga-monitor git sa atong sininga pagpangalaki. Maman kay Madam Nelda C. Guanse. Mayong hapon git, no? Upod sila sa atong sininga pagpangalagad diri sa inyo para tuntunan. Alin sa report ni Action na boss sa lawan report ni Action Art ay hupon public hearing angot sa ginaproponer nga ordinansya nga mag-regulate sa paggamit sang face shield ginapatigayon sa talatapan ni Councilor Archie Baribar. Aring report line number 3 Action Art ay hupon. Good afternoon, please come in. Okay ara na yun basta ikaw na kondisyon kay. Ako pa. Pero ngayon ka to. Kaya nabla. Ang ate okay. Oo. Okay Apat Ha? Apat na. Balang mo na to Sinigwa mo lang ang lagkotaran para namin siya ng tawon. Hindi ang balita sa Eric kay sa palabuton nga Lunes kon why nagiman problema after sa nga public hearing sining nga hapon sa committee ni Councilor Archie Baribar then ipasulod niya na for second reading this coming Monday, no? Ang ining isa ka ordinansa na naman nga magadugang kundi pa existing ordinance na kita ang face mask ordinance. Ang next ring nga plano ni Councilor Archie Baribar ipasulod naman ang face shield ordinance. Now ining nga face shield ordinance so ay naging man sa nga bago sa America in fact pina-practice naman ini especially nga may aragin pagwa na memorandum circular ang taga-DTI kag subong man ang talatapan sang DOTR no o pud ring LTO. So sunod diri kay Baribar ang isa lang ditring palantayan sa public amo ini ang pagpatuman sa panibag-ong mga penalidad in kaso gitman nga madakpan ka sa uli kay ang memorandum circular why niyang untog action na Eric. Okay. Kung madakpan ka may penalidad ka atubangon. This time, di mayara ka imuya sang atubangon nga penalty in case madakpan ka sa mga authorities. Di silang ni Baribar, ini siya hingagawon, possibly second and third and final reading, basi kung may hagaw ini by next week. Kag after nga mayara sa publication, then it will be an ordinance of the city of Bacolod. Why ta kabalo ko ano ning mga konsekwensya nga madakpa no? Wi-Fi kay amo pa nang malayon nila. In fact amo na kinistorya na subong ang mga
kuan bala stakeholders kay isa Okay. okay. Kung magsulod ka sa mga enclosed o konsirado ng mga building, di isa na sa requirement kung bisa ng mga mall nag-practice na magani subong, kag kung ara ka nagasakay sa public transportation. Yari si Councilor Archie Baribar. Kaya lang mga tao nga dapat magamit sila. Kasulod sa public transport, whether driver ka man, konduktor o kung pasahero, magamit ka sila. Directive ina sang LTO, kaya LTFRB. Okay. May ara sila na directive, no? Ang sa bahay naman sang DTI, may ara man sila directive as far as mga enclosed places are concerned. So, practically, na kuwanan ini na cover na, no? So, inabutan ka lang sa ordinansa gid ang ining mga inugpatuman. Wala na guro. Councilor? Oh, Councilor, okay na. Okay na siya. Karoon na sa firing line na. Ikano karon nga sukton ka na. Per second ka na suktan na din. Lantawon ta ko nung dalaganan, sila ka kung anong mga penalty sa tao nga magbayolars ni. Iway ka man din sakay yan sa padi pasahin yung salakyan. Sabagay. May memo man ta sa station, hindi mo tayo ay na. Mamadayon tong Domingo ta. Ay, tuod gali. Nung nalipat ko bala. Cancel na ito guro. Cancel na Nga ako, cancel. Pagka Lunes at makwa na dayon to. Hindi mo facial ba to? Why pa to yan? Why pa to? Why pa to siguro. Nga siguro na gito. Supposedly, sini nga Lunes to yan kabay? Amo gani. Sa Lunes ni gani o nga dason mabot. Ara na? Ito yung bali man to. Lunes ko no. Hindi sila naligat yung tani nga Lunes. Why galing tumada yun? Hindi hindi. Why to ya? Why to madalang nga Lunes ya? Ini nga Lunes yung mambal ito. Sige, galing mo, gamulos ang pamati. Ano naman. Locos, ina. Locos. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-aksyon nyo, aksyon ay tayo. Hupon una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kita, aksyon tayo. Ponte lang tawon taniya. Kung anong dalagana, sili sa ulihi, sining pag-regulate, paggamit sang face shield. Kaya ang kalabanan, hindi ka nagareklamo. Kung may facial, pag yung ginasuksok, ang mga senior citizens na mo, nakabudlay ka na magsuksok ka sang face mask, tayo nagagangan pag yung face shield. Nagadugang ang ginot mo, daw gapinot, dughan mo. Wala labot ka pinot, tagi mo sining paginhawa. Ito kaginot pa. Di mo sakay ka sa salakyan. Kung sa makalili, kagabay mo sa porta, sa bintana, sa salakyan, kasi mapalit, pa aksyon Nilmar, no? Punta ka mo lang kuro garter, sa likod. Parang hindi mag-increase ka maglupad. May sabitan sa bla. Ay, puwerte, no? Tiwita ni Maymo, kaya mo niyang patakara sa syudad. Sundon ta. Kaya again, para initanan sa aton kayuhan. Amo mo lang yung mga dulo-depensa na aton nga mahimo, nga hindi ta malata, kag hindi na maglapta, kag hindi na magsaka pa ang mga biktima sang COVID-19, especialmente diri sa syudad sa Bacolod. Kaya ang testing nga ni Buwaso sa mga merkado do, isa lang ka merkado nagpa-reserve po iba na. Ito mando ini ni Mayor Bing nga mandatory gid nga ipa-testing ning mga vendors naton. Ini ang public hearing ni Councilor Baribar nga magsoksok isang face shield, magluwas ang face mask. Ilang tawon tani. Kulaban na ba ni mapasar gini kag maaprobahan gini siguro. Action Radio Philippines Standard Time para 5:45. May hapon dira kay Toto RJ Javier para sa subongong ka lulantaw sa aton nga program, no? Toto RJ Javier. Para kapag yapo si Palay dito. Hulom-hulom kada ha. Magabalik ang inyo sa ringa partitunan. Dugang ang aksyon balita pagkatapos lang sa importante dugang man nga mga pahibalo.
dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga,
prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol 5:51. Ang oras Afternoon Edition. Balik din sa ato sa nga pagpangalaga Action Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation. Kung nagapamati dira si Junjun Calara o kung sino man nakakilala dira kay Junjun Calara. Ang yasili nga ATM Land Bank na kitani ihado Police Staff Sergeant Rex Sumugat. Palihog lang kwa o lang sa Police Station number 3. Kung kapamati dira si Junjun Calara o may kakakilala kay Junjun Calara, palihog hambal siya nga kwao niya lang ang ATM Land Bank ya sa kay Police Staff Sergeant Rex Sumugat sang Police Station number 3. Ayos! Balikan na ito sa nga patrol to, balikan sa aksyon dyan sa mga natipaw niya sininga mga aksyon, balita, aksyon dyan sa imo sa report, please come back. Actually, mga 5,000 tanan ka mga sakada so kung mga migratory workers ang ginalauman nga magapadulong diri sa may probinsya sa Negros Occidental iniba katapos nga kinabukas sa gidman ang ginatawag nato nga milling season o kung mo ni abi ang pag-umpisa na sang galing aksyon na Eric. Dr. kay Dr. Zephyr Kellyhan sang probinsya sa Negros Occidental nga karon nga daw actually may nagabot nga masobra ka mga 300 ka mga migratory workers sa mga sakada gikan sa may probinsya sang Antique. Okay. Sila ini ang nyara karon sa may syudad naman sang Kabangkalan kay dikto din sila natalana nga magatrabaho sa mga kampo bisang tubo aksyon Reka. Pero according to kay Elian, kay kumuha ni sila sa Antique, kagari sa subong sa Negros Occidental, sila ang sa gihapon magapaydalom sa RT-PCR test o kung sa swab test action kag kinanglanon nga magpaydalom sa quarantine sa tagsa ka mga quartels o kung nga mga quarantine facility antes pa man sila nga panugutan nga makatrabaho sa kampo. Okay. According to kay Elian, ang matabo sila diri, ang pagkaon ang maga-cater ko handol sa pagkaon o kung galastuso diri nila, hindi ang lokal nga gobyerno. Ang mag-shoulders diri amo mismong ilang kontraktor action erect nga nagdala sila ikan sa Antique padulong diri naman sa may probinsya sa Negros Occidental. Ang bayad naman sa RT-PCR test hindi man gyapon iya ka local government. Ilabi na kung may mga PhilHealth sila kagiban pa o kung wala sila abi kaya mabayad sinadira ang ilaman mismo nga kontraktor. Ini actually katatlo na nga batch sa mga migratory workers o kung mga sakadas nga nagpadulong sa may probinsya sa Negros Occidental. Sumugod nga nagbukas na ang mga milling companies o kunabi of course ang milling season mismo action diri man sa may probinsya sa Negros Occidental. Yari si Dr. Zephyr Kellyhan sa ato naman nga interview live kay na sa may provincial capital. Yeah, we have mga 300 ka mga migratory workers na nag-abot from Antique, no? And they're going to their quartels after swapping nila sa atong bread cook. No? This is the the third batch na ni nagsinulod. So kung total mga lapit na mga 500 ka nagsulod sa aton. So we're expecting mga 5,000 pa rin sila mo na masulod for the migratory workers para sa milling season. Antique. Ang Oriental meron man, masulod man. Hindi ko lang mahataga ang numbers Oriental. Pero tananan na sila. Hindi lang tananan na sila. Expect sa depende na sa pag-process nila sa ilang mga
mga requirements sa dole, no? Kag sa depende sa requirements ang aton man nga sa pag-accept sa ila. Ay ginabas na lang sila kay para hindi tabla ma-overwhelm kay di makadto pa na sila sa mga different LGUs Manila and then i-quarantine mo na sila sa mga quartels nila. So medical certificate, no? Dito na isang dike but the requirements ang ilang nga mga medical certificate, no? Dito na isang dike but pag sulod na din nila upon entry, we conduct RT-PCR test, no? Okay. And then we require them to be on quartel sa ilang. Actually, nabatian si Dr. Zephyr Kelian. Amo ni ang confirmation with regards to mga requirements. But salingon, according sa iya, hindi niya galing ura-urada lang kung matrabaho ka din, diretso pulit sa gyapon. Okay. Kinanglanon nila nga magpaidalo mo kung sundon ang proper protocol ko proseso nga ginapatuman sa probinsya sa Negros Occidental, Action, Eric. Okay. Balita gikan sa patulang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, sunod sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat dyan. Tiyan mo gimana ang kalabanan ng mga ginasilibra nila nga kartaps, karga tapas. Arag naman gahalin kalabanan nga trabante sa probinsya sang Antique mo. Di basta ka ni miling season, abrigaling, tanan nga mga manong tapas tubo, kalabanan na sila taga-Antique, gid. Ginahakot at sila ginadala, hindi sila kagina-deploy sa mga hacienda na tapas ang tubo. Di may man na kahit at least para man na sa seguridad nila bla kahit tuod man nga salig-salig bla kasi may mga COVID bla. At least makwanta, ma-minimize ta. Paurok-urok ang mga taga-Kanlaon Doso. Si Sir Martin kag si Sir Pritch alin na kay Sir Jigs ang panamyaw. Si Sir Mrs. Cherry kag Nonoy Duario ang kids ang maaw. Ara man sila o gamonitor man sa aton sini nga pangalagad. Kay kumare ko Jennifer Dislati dira sa Valladolid may hapon gid. Kay Kat Doms Apayat Morales mayong hapon gid, no? Na monitor sila sa aton, no? Nga palatuntunan. Di sila nagpamati sa aton sining pagpangalagad karon nga hapon. Mga taxi driver naton nga nagamonitor, mayong hapon gid sa inyo kag mayo lang nga pagpamati. Balik kita, dugangan ta ang atong magsayong balita. Pagkatapos la sa atos importante nga mga pahibalo. TTX 500. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamilya
pamatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa... Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. May hapon nila kay Nonoy Manggubat. Nonoy Manggubat sang Robilio Taxi. Happy birthday kay karong adlaw kay Inday Jacqueline Alyangan Palses, no? Happy birthday sa kay Jacqueline Alyangan Palses. Nagulang ni Toto Irol Alyangan. Ayos! Action report after edition bagat ako pinitiporaryo balik ini buwas. Opo diri sa aton nga mapatrol ang unit reporters in action nga nagpangalakad karong hapon Aksyon John Diaz. Artay Hupon kang Aksyon Edi Naboso. Sa patrol 2 Aksyon Papang Nixon Tahoma. Technical partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Transmitter Control Tower Barangay Talok Syudad Sangbago. Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa ngalan ni Loverboy Action Marlon Hinovea. Talos ako dito temporaryo. Kita na karon alas 10 to alas 11 Action Night Patrol Program. Ako naman sa Action Eric magmaraming salamat gid sa inyong papamati tubtubwas. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.